wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bapak dan Ibu serta adik-adik. Saya Isyara Afriani dari Universitas Aisyah Yogyakarta. Kali ini saya akan memberikan promosi kesehatan untuk Bapak dan Ibu. Selain untuk memenuhi tugas kuliah saya, sekalian saya ingin mengedukasi Bapak dan Ibu semua. Kali ini yang akan saya jelaskan adalah tentang etika batuk. Sebelumnya udah pada tahu belum batuk yang benar itu seperti apa? Oh, coba adik, gimana? Oke, enggak ya deh ya. Jadi batuk tuh bukan kayak gitu, itu berbahaya kalau batuk seperti itu. Jadi sebelumnya sebelum ke situ saya ingin menjelaskan pengertian batuk. Kenapa sih kita tuh bisa batuk? Batuk itu adalah refleks tubuh kita untuk melakukan sistem pertahanan tubuh dengan cara mengeluarkan suara seperti adik tadi, gitu kan, untuk membersihkan zat-zat atau partikel pada saluran pernapasan kita yang tidak diinginkan oleh tubuh dan mencegah juga benda asing masuk ke dalam pernapasan. Jadi waktu tenggorokan kita nih teriritasi, saraf di otak kita merangsang otot dada dan perut bergerak untuk menekan udara ke bagian saluran pernafasan, sehingga dapat mendorong partikel tersebut keluar dari dalam tubuh. Semua orang tuh bisa merasakan batuk. Adik siapa namanya? Rona, Bapak Tris, Ibu Yuli, semuanya bisa merasakan batuk. Jadi apalagi kalau bapak-bapak yang sering merokok kan, sistem pernapasan itu juga ikut sakit selain batuk ya Pak. Jadi kasihan kan, apalagi kalau asapnya tuh dihirup sama ibu hamil, anak kecil kan bahaya. Jadi stoplah merokok. Stop lagi. Nah, jadi tuh batuk tuh bisa terjadi beberapa detik. Contohnya saat kita motor. Jadi batuk itu juga bisa menjadi batuk akut yang berlangsung selama 3 minggu kalau batuk yang akut. Kalau batuk kronis itu bisa terjadi sampai lebih dari 8 minggu. Selain dari respon tubuh untuk mengeluarkan zat yang tidak diinginkan tadi, batuk itu juga bisa jadi suatu gejala penyakit. Contohnya asma, ispa, apalagi penyakit yang disebabkan oleh virus sama bakteri, itulah yang paling berbahaya kan. Jadi seperti yang saya bilang tadi, ada etika sendiri untuk batuk itu. Nah, caranya fungsi dari etika batuk itu untuk mencegah penyakit menular. Apalagi sekarang kan marak virus COVID. Itu batuk itu salah satu batuk itu salah satu penyebab yang paling itulah pokoknya untuk COVID-19 tuh. Jadi caranya tuh kayak gini. Adek coba sini. Tadi adek kayak gimana? Oh, boleh adek dengan tangan seperti itu. Tapi yang pertama kalau mau batuk tuh tutup mulut dengan tisu. Tisu dan rumah. Tuh sebaiknya tuh batuk menggunakan tisu deh ya. Ini. Itu coba tuh. Nah, terus tisunya dibuang ke tempat sampah. Aku jilat. Nah, terus tuh pakai sapu tangan juga boleh, tapi lebih berbahaya lah kalau pakai sapu tangan, soalnya kan virusnya itu tadi menetap di sapu tangan itu. Jadi lebih baik dengan tisu karena sekali pakai. Kemudian kalau misalkan batuk itu kita tidak tahu kan kapan batuk itu akan datang gitu, nggak mungkin ditahan dulu baru ngambil tisu. Jadi kita tuh bisa menggunakan tangan juga bisa, tapi tidak bisa sapu tangan di siku bagian dalam. Berlaku juga untuk bersin, jadi seperti ini. Gitu kan. Coba deh, gimana tadi? Tangan. Nah, soalnya kan di tangan ini kita nggak pakai untuk apa-apa, nggak untuk salaman, nggak untuk buka pintu. Jadi kalau telapak tangan tadi lumayan berbahaya, kecuali dengan cara yang kedua kita mencuci tangan. Jadi tidak apa-apa kalau mau pakai tangan seperti ini, tapi kita juga harus cuci tangan kan. Mati ini cuci tangan dengan sabun. Itu termasuk etika batuk yang efektif juga untuk mencegah penyebaran virus. Apabila kita
dan besar? Belum ada? Saya Kak Sela. Mau biasanya. Oh, tahu enggak, Dek? Anak mau Oke, belum tahu. Jadi caranya tuh gini. Yang pertama, basahi kedua tangan ya, basahi kedua tangan. Air, lalu tuangkan sabun, gosok kedua telapak tangan dan punggung tangan secara bergantian. Jangan lupa gosok jari-jari tangan ya, dan sela-sela jari hingga bersih. Lalu bersihkan juga bagian bawah kuku. Bagian bawah kuku. Bersihkan kedua ibu jari tangan dengan menggenggam dan memutar. Lalu bilas tangan dengan baik di bawah air yang bersih. Oke, itu adalah cara mencuci tangan. Cuci tangan tadi ada yang mau ditanyakan? Cara mencuci tangan tuh seandainya tidak menggunakan sabun tuh apa akibatnya Ibu Sela? Ya masih lengket lah Pak virus sama bakterinya. Kan fungsi sabun sendiri itu kan untuk membunuh virus dan bakteri dari tangan. Kalau dipakai sabun Lifebuoy bisa? Bisa, sabun apa saja bisa. Yang penting iya, untuk iya. pencegahan virus dan bakteri. ya. Ngalir. Kalau tidak airnya mengalir, gatal-gatal. Ada. Buat tadi, lakukanlah di step ketiga ini. Step ketiga ini kan virus itu jarak penyebarannya itu 2 sampai 3 meter. Jadi kalau kita mau batuk, lupa tadi step 1 kedua, lakukan yang ketiga. Jadi kayak gitu kan, sampai 2 sampai 3 meter. Jadi virusnya nggak nyebar ke orang lain. Oke, yang keempat, kalau kita udah merasa nih kita punya penyakit, kita tahu kita punya penyakit kayak misal nauzubillah ada salah satu dari kita yang kena COVID, kita udah tahu tapi kita pura-pura nggak tahu, kita kena batuk. Lebih baik menjauhi kerumunan atau kalau memang terdesak pakai masker. Oke, tapi masker yang dipakai juga sebaiknya masker yang tepat. Ganti maskernya secara berkala atau cuci dengan sabun yang mengandung disinfektan jika menggunakan bahan masker yang bisa digunakan ulang. Oke, dengan cara-cara tadi berarti Bapak dan Ibu beserta adik-adik telah melakukan prosedur kesehatan dengan benar. Gunanya untuk mencegah resiko penularan penyakit. Sebelum saya menutup sosialisasi ini, ada yang ingin ditanyakan Bapak Ibu? Apa yang belum paham atau ada? ada Dek, saya dulu ya Dek. Oh ya, boleh. Begini Dek, maaf ya sebelumnya. Tadi lupa saya menyampaikan batuk juga. Begini ya Dek, apa bedanya batuk biasa dengan batuk gejala batuk penyakit lainnya? Nah, itulah yang ingin saya pertanyakan. Semoga pertanyaan saya ini dapat menambah wawasan rekan-rekan yang lainnya. Oh, jadi pertanyaan yang pertama itu perbedaan batuk biasa yang untuk mengeluarkan zat yang tidak diinginkan dengan batuk yang merupakan gejala penyakit. Ya. Oke. Perbedaannya itu kalau batuk yang biasa itu durasinya itu cuma kurang dari 3 minggu. Tapi kalau batuk yang merupakan gejala penyakit itu durasinya bisa sampai 8 minggu, bahkan bisa seumur hidup ya. Sesuai penyakitnya. Oh, kalau begini bahaya dong. Ya, ada lagi Bapak Ibu? Ini deh, saya ingin nanyakan. Agak lambat. Saya ingin tanya, saya ini termasuk 200 orang kalau batu-batu gitu nah, teguran atau geli-geli gitu, hapus pengaruh rokok. Kemudian bagaimana cara menanggulangi agar tidak timbul batuk yang kadang-kadang sampai kata orang terkencing-kencing gitu.
nggak batuk batuk Cina. Bagaimana cara ngatasinya Bu? Bapak intinya tadi bagaimana cara menghentikan batuk Bapak itu ya Pak? Ya, Pertama tadi Bapak bilang Bapak adalah perokok. ya. Ya sudah jelas berhenti untuk merokok. Kemudian Bapak banyak-banyak untuk minum air putih. Jangan minum es, air hangat. Wah, es enak. Tadi katanya batuknya mau berhenti. Lalu jangan lupa untuk tidur yang cukup. Sering begadang. Oke, baik. Sering Kurang ada yang belum puas dengan jawaban saya atau ada yang mau bertanya lagi? bagus deh. Ada lagi deh nih yang terakhir. Cara batuk nih. Saudari Dida yang nanya. Tanyalah. Cara batuk dan benar, Pak. 3. Saya mau tanya dulu, Dek, gimana batuk yang kuat bisa membahayakan bagi anak dan lingkungan sekitarnya? Bahaya batuk yang kuat-kuat ya untuk Ya. lingkungan. Sangat bahaya lah. Contohnya yang tadi kalau kita ada virus, batuk virus tadi, lidah kita kan bisa terhirup atau nggak sengaja terkena orang lain kan. Jadi dari batuk tadi kita bisa menularkan penyakit ke orang-orang. Kurang. 3. Jadi jangan lupa diterapin untuk sehari-hari. Ada lagi yang mau bertanya? Gini masalahnya tadi kan Kayak ibu itu. gini tadi kan ada jelaskan di awalnya tadi itu masalah batuk tuh memakai tisu. Tisu itu kan ada dua Bu, apa pakai tisu basah apa begini deh, tadi kan di awal ada menjelaskan tadi saya kurang jelas masalah tisu itu Bu. Kan tisu tuh ada berapa macam, ada tisu basah, ada tisu yang kering kan, yang ini maksud saya tuh Pak, waktu kita menggunakannya itu kalau dengan tisu basah boleh atau tidak, atau dengan tisu kering, sehingga kan kami bisa nanti menganukan untuk anak-anak kami dengan tisu basah itu bagus apa tidak. Jawab ya. Jadi sebenarnya tisu apapun boleh ya Bu, tapi itu yang baik itu untuk sekali pakai gitu. Yang penting untuk sekali pakai dan lebih baik itu yang non alkohol karena kan berbahaya juga kalau masuk mulut. Dan untuk Bapak yang baru datang, ada yang ingin ditanyakan Pak? Ada nak ditanya tadi sudah ada disebutkan masalah batasan batu kan ada tadi dan sekian minggu itu kan tadi ada itu batu ada yang disebut batu itu yang 100 hari. Nah, yang 100 hari itu yang macam mana? Baru reda katanya. Itulah tanya. Masker Itu kan batuk yang sampai yang saya bilang bisa berlangsung lama itu kan karena bawaan penyakit kita. Jadi kapan penyakit kita berhenti, disitulah batuk itu reda sendiri. Bukan. Itu yang kedua masalah masker. Masker ini yang bisa dipakai ada sekali atau 2 kali atau seterusnya. Itulah yang Nah, kalau bisa kan janganlah sekali pakai Pak. Kan masker itu harus diganti secara berkala. Kalau kalau kita pakai sendiri untuk batuk dari diri kita sendiri ya nggak apa-apa lah. Tapi kalau sampai nggak kita ganti sampai berhari-hari ya bahaya juga Pak untuk diri sendiri dan juga Terusnya ada lagi nih saya tanya masker yang bentuk yang bagus itu yang macam mana? Atau selapis atau 2 lapis atau 3 lapis? saat saya batuk, Masker yang bagus tuh. sebenarnya satu itu cukup. Fungsi masker ini kan supaya tidak ada kontaminasi kita dari orang lain berbicara, jadi air ludahnya tidak tidak tertular kepada orang lain kan, fungsinya untuk menutupin itu. Tapi masker sendiri itu harus diganti secara berkala guna kesehatan dan kebersihan diri kita. Berapa menit? Oke, tidak ada lagi yang ingin ditanya. Adek, sudah paham kan? Paham kan? Jadi kalau ke sekolah jagalah etika batuknya deh, teman-teman adek, biar adek dan teman-teman bisa ikut, jadi bisa
dari saya, maaf mengganggu waktu kerja Bapak dan Ibu semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.